Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi, bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Guna naruhken serayanta bengket ku mimbar, perpulungen ipindo kami alu mehamat tedis kita kerina, janah rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 127 ayat si pemena, si peduaken ras si peteluken. Mari sibenaken kebaktinta. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Amin. Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Erpalasken Markus 16 ayat 19. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 149, siendeken bait sada ras sipeduaken. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, arah ende-endenta nomor 229, siendeken bait sada ras sipelimaken. Bengket kita ku bas kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Bengket kita ku bas paksa teneng. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Bengket kita ku bas paksa teneng. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata arah ende-endenta nomor 391, siendeken bait sada ras sipeduaken. Kita ku bas berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata, asa bancina ipindoken radu ras kita kerina tedis. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa. Sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Erpalasken Johanes 14 ayat 2 ras ayat 18. Sipuji Tuhan, sipetetap ukurta arah ende-endenta, nomor 188, siendeken bait sada, dua, telu ras sipeempatken. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena. Mari senina ras turang, sibuka pustakanta, sibuka Kejadin 5. Kejadin 5, sioge menaken ayat 22 seh ayat 24. Kejadin 5, menaken ayat 22 seh ayat 24, iogeken kami i das mimbar enda nari, tertinggel-tinggel kam perpulungen si ikelengi Tuhan. Batang belinna sinursur Adam. Kenca tubuh Metusalah, Enoh nggeluh i bas persadan ras Dibata 300 tahun dekahna, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras diberu. Jadi ia nggeluh 365 tahun dekahna. Kidekah geluhna tetap ia erdalan i bas dalan Dibata. Tapi dungna lanai ia teridah perbahan iangkat Dibata ia. Terjeng i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Kekelengen Tuhan, guna menaken renungenta i bas minggu enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan isehken kami man bandu i bas paksa enda, banci kami pulung i tengah-tengah rumah pertotonndu enda, guna muji dingen nembah Kam, i bas kami mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Tuhan, tole ate kami pe ngoge sada bagin i bas katandu, pasu-pasundu, serayandu, si nehken katandu, Tuhan, pasu-pasu pe kami kerina, gelah kata Tuhan e banci ringan i bas pusuh peraten kami. Bapa, enda me pertoton kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi nats renungenta i bas kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda, ibuat i bas Kitab Heber 8 ayat 1 seh 6. Mari siperdiateken pustakanta. Kata Dibata i bas Kitab Heber 8 ayat 1 seh 6. Kata Tuhan i bas Kitab Heber 8 ayat 1 seh 6, Jesus Imam si Mbelinta. Palasna percakapenta enda e me, lit sekalak Imam si Mbelinta, si bage si kundul arah kemuhen kursi Raja si Badia i Surga. Ia erdahin selaku Imam si Mbelin i bas ingan si badiana kal, e me i bas kemah si tuhu-tuhu, si ipanteki Tuhan, labo si ipanteki manusia. Kerina Imam si Mbelin itugasken gelah mpersembahken pemere ras persembahen rubia-rubia man Dibata. Bage me pe Imam si Mbelinta arus lit si man persembahenkenna. Bicara i doni enda ia ringan, labo ia imam, sebab enggo lit imam-imam si mpersembahken pemere rikutken undang-undang kalak Jahudi. Situhuna dahin si idahiken imam-imam e sada usihen dingen awih-awih, kerna kai si lit i Surga nge ngenca. Bage me pe kerna Musa nai. Asum ipajekken Musa atena kemah e, nina Dibata man bana, "Perdiateken maka kerinana ibahanndu bali ras gambar si enggo icidahken man bandu i datas deleng e." Tapi genduari Jesus ngaloken dahin imam si ndauh ganjangen asa dahin imam si deban. Sebab padan si ibahan Dibata ras manusia erkelang-kelangken Jesus, e me padan si ndauh ulin, erkiteken palasna e me padan kerna barang si terulin. Seh jenda si jadi nats renungenta i bas penangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda, kekelengen Tuhan, kekelengen Tuhan mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen Tuhan, wari enda si persingeti peringeten Tuhan Yesus nangkih ku Surga. E maka kenca Ia ngenanami kiniseran i doni enda, mate jenari keke, janah 40 wari kenca kekekenNa e, e maka Ia nangkih ku Surga. Nah, kekelengen Tuhan, peristiwa Tuhan Yesus nangkih ku Surga e jadi sada peristiwa si penting man banta sebagai kalak Kristen. Engkai maka peristiwa enda penting? Si pertama, erkite-kiteken i bas peristiwa Tuhan Yesus nangkih ku Surga e, i je me ipeseh pesan si terakhir, ya. Pesan Tuhan Yesus si terakhir nandangi murid-muridNa kerna kai si harus ilakoken murid-murid e. Pesan guna mpeseh Berita Si Meriah e man kerina jelma. Adi i bas Johanes 28 ayat 19, ikataken Tuhan Yesus segelah ajar-ajar e lawes ku kerina bangsa, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu, peridiken i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Ini jadi perintah si terakhir. Janah kekelengen Tuhan, pesan Tuhan Yesus ope Ia nangkih ku Surga enda tuhu-tuhu jadi sada semangat guna erberita si meriah ku belang-belang doni enda. Seh ku kuta Kalimantan Barat enda pe, ya. Semua orang akhirnya meteh kerna Yesus e. Semua orang akhirnya tahu tentang kekristenan itu, ya. Ini jadi satu semangat yang luar biasa, perintah Kristus enda. Alu bage maka kekelengen Tuhan, dahin guna maba berita e, guna beritaken kerna Kristus e, sebenarnya tidak boleh berhenti di kita, ya. Ula ngadi e i bas kita. Tetaplah kekelengen Tuhan, dahin erberita e siterusken, ya, i bas kegeluhenta. Sebab adi ngadi i bas kita kalak Kristen, berita e, dahin erberita e, lanai bo lit ise pe si mberitakenca. Tidak ada lagi. Siapa yang mau kita harapkan beritakan kerna Kristus kalau bukan kita? Nah, kekelengen Tuhan, e bagin si pemena, engkai maka peristiwa kenangkihen e jadi sada peristiwa si penting. Si peduaken kekelengen Tuhan, arah peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga e, ngingetken kita bagi i bas invokasiota ndai, Markus 16 ayat 19, ikataken kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajarNa, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata, ya. Iangkat ku Surga janah kundul me Ia arah kemuhen Dibata. Arah nats enda icidahken man banta, sue ka pe ras tema si seh man banta wari enda, ngingetken kita maka Yesus e me Imam si Mbelinta, ya. Yesus adalah Imam Besar kita. Janah tole kekelengen Tuhan, adi sioge i bas nats khotbahta Heber 8 ayat 1 seh 6, kitab Heber enda pe naksiken hal si seri kerna Yesus itu, ya. Memperlihatkan, ya, bahwa Yesus adalah Imam Besar bagi kita. Ikataken ndai i bas nats Heber, maka lit sekalak imamta si mbelin, si kundul arah kemuhen kursi raja si badia i Surga. Ia erdahin selaku Imam si Mbelin i bas ingan si badiana kal. I bas kemah si ipanteki Tuhan, labo kemah buatan tangan manusia, i je ia erdahin. Janah adi imam-imam si mbelin i doni enda mpersembahken rubia-rubia man Dibata, tapi Kristus e diriNa sendiri si jadi persembahen man Dibata. Ya. Nah, kekelengen Tuhan, Jesus e ipermuliaken arah kenangkihenNa ku surga. Dia menjadi imam besar, ya, ketika Ia diangkat ke surga. KenangkihenNa ku surga e me si njadiken Tuhan Yesus e jadi Imam si Mbelin. Adi tetap Ia i doni enda, Yesus ini tidak akan menjadi imam, ya, tidak akan menjadi imam besar. Engkai? Sebab si iakui kalak Jahudi, rikutken aturen Jahudi, hanya orang Lewi yang bisa menjadi imam, ya. Tapi kekelengen Tuhan, arah kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e, e ncidahken man banta manusia, man kerina manusia, maka Jesus e ternyata jauh lebih besar dari semua imam di dunia ini. Karena cuma Dia imam yang diangkat, ya, ke surga. Nah, kekelengen Tuhan, enda dua hal si erbahanca maka peristiwa kenangkihen e, peristiwa kenaikan Tuhan Yesus ke surga e menjadi penting man banta sebagai kalak Kristen. Satu, i je ipeseh berita, ya, guna nehken berita kerna Yesus e, si peduaken mengakui Kristus itu sebagai imam besar kita. Nah, kekelengen Tuhan, jenari si jadi penungkunen, kai dage makna? Apa arti Tuhan Yesus e nangkih ku surga? Ya. KenangkihenNa ku surga e, kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e, tentuna jadi jaminen keselamaten man banta kita si tek man baNa. Tuhan Yesus naik ke surga, Dia menjamin bahwa Dia akan menyiapkan tempat bagi kita. Leben Ia ku surga guna nikapken ingan man banta, kekelengen Tuhan. Hampir-hampir serilah kai si ilakoken Yesus e ras kai si ilakoken bibi beru Ginting. Ya. Nina ceritana, cerita nge enda. Bibi enda, beru Ginting enda, erjabu ras Karo-karo mergana. Ya. Kepeken megati kal. Makan hati, bengkila Karo mergana iban bibi enda. Meling rusur, kekelengen Tuhan. E gia ban turangku nge si kuceritaken e lo dalih bage kuakap. Ya. Uga pe tama salah rusur bengkila Karo mergana enda. Suruh bibi bengkila nangger nakan. Sanga man e, reh nina bibi, "Bagenda nangger nakan retapen ipente manca," nina. Piher naring nina mikin. Pepagina, kekelengen Tuhan, tangger bengkila ka nakan. Reh nina bibi, "Ntah akapndu nge kita anak bayi. Medate naring nakanta naka." Ya, maka uga pe tambah salah. Bage rusur, kekelengen Tuhan, ya, jabu enda, jabu bibi ras bengkila enda. La kuat tahan bengkila enda. Ya, sakit me bengkila enda. Enca 2 minggu irawat i rumah, kekelengen Tuhan, la malem-malem, la malem-malem. Ibaba me bengkila enda ku rumah sakit. Ya. Baba ku rumah sakit, irawat i rumah sakit, 1 minggu berlalu, 2 minggu, la malem-malem, kekelengen Tuhan. Dungna reh nina dokter, "Oh bibi, babalah bapa enda mulih ku rumah," nina. Ya. Tambar asa si lit enggo me keri ibereken. Labo lit idah kami perkembangenna. Ya, e maka rumah sajalah rawatndu bapa enda, nina dokter. Ie, enggo ndele ate bibi mikin. Ya, enggo ndele atena, e gia lo dalih dokter nina. E maka sikapkenna ambulan guna mabasa mulih ku rumah, enggo sikap kerina administrasi, mulih me kalak enda erambulan ku kuta, kekelengen Tuhan. Tengah dalan, reh nina bibi enda, "Hop lebe, hop, hop, hop," nina. man si pira bulan ndai. Ngadi ia iperpeti mati kekelengen Tuhan. Ya. Pilih-pilihina si mejilena. Reh nina bibi ndai man perpeti mati, "Ah, naikkan itu satu ku ambulan," nina penagih perpeti mati ndai. E maka teruskenna perdalanenna seh i kuta, bage mentas ambulan ndai, "Iyah, enggo siap bengkila ndai, enggo siap, enggo siap," nina kalak si nterem kekelengen Tuhan. Ngadi ambulan i rumah bibi ndai, ya, penusurna peti mati ah ndai, ia enggo erserkona ka kalak si ngidah-ngidah, "Andiko, andiko, enggo lawes bengkila ndai," nina, enggo ndele ate kalak kerina. Dungna ndarat bengkila pintu samping nari. Ya, ndarat bengkila pintu samping nari. "Lenga kak dung," nina, "lenga siap," nina. E maka kekelengen Tuhan pajekken bibi ndai peti mati ndai samping rumahna. Ya, tamana samping rumahna pajekkenna i je. Ya, i rumah bengkila ndai irawat bibi enda. Inget bibi enda kuakap padanna nai sanga ia erjabu ras bengkila ndube. E maka mulai tiap wari, ya, ialun-alunina bengkila i rumah, ikuning-kuningina, lau las banna, lau peridinna, lanai ia jungut-jungut. Kenca piga-piga minggu kekelengen Tuhan, sehat mulihken bengkila ndai, masurung mate. Ya, kuka ngasup ku kede pe, kuka ku kede. Reh nina edana samping rumahna man bibi ah ndai, "O eda," nina. "Oi, kai?" nina bibi ah ndai. "Katangku man kadendu nge peti mati e." Reh nina bibi beru Ginting ngaloisa, "Ya lo man kai pe da, man pelangkah babiku nge ateku e," nina. Piah dungna kekelengen Tuhan terkuan bibi beru Ginting maju selangkah, pelangkah babina pe peti mati. Ya. Persiapen ka nge. Nah, kekelengen Tuhan, bibi beru Ginting e ndai, lenga pe lawes perbulangenna, enggo isikapkenna inganna. Kenangkihen Tuhan Yesus e ku surga e, kekelengen Tuhan, e me guna nikapken ingan man banta anak-anakNa. Segelah kenca sitadingken doni enda, ersada inganta ras Kristus e. Adi sioge Johanes 14 ayat 2 seh 3, nina Tuhan Yesus, enggo ndai iogeken enda, "I bas rumah BapangKu umbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kuataken bage man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe." Nah, kekelengen Tuhan, enda me padan janji Kristus man banta. Janah isehkenNa padan e arah kenangkihenNa ku surga. Segelah kita si tek man Kristus e, ersada kita i surga kenca sitadingken doni enda. Nah, kekelengen Tuhan, arah Kata Dibata si seh man banta wari enda, bage pe arah temanta, ya, i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e, lit telu hal si banci jadi responta i bas kenangkihen, i bas peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e. Kai si telu hal e? Si pertama, kekelengen Tuhan, kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e harus mabai kita reh paguhna i bas erkiniteken man Tuhan, ya. Semakin kokoh dalam beriman kepada Kristus. Mbue kal megati persoalen, perbeben i bas kegeluhenta, si erbahanca mungkin monce-once kinitekenta man Kristus. Hanya janji Kristus kepada kita, tupung Ia nangkih ku surga i bas Matius 28 ayat 20 ikatakenNa, "Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman." Ya. Kristus akan tetap menyertai kita. Labo pernah itadingken Tuhan anak-anakNa si setia man baNa. Ini bagian yang pertama. Tetaplah setia i bas erkiniteken man Tuhan. Si peduaken, kekelengen Tuhan, si jadi responta i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e, e me reh ngasupna min kita nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Ya. Dengan kenaikan Tuhan Yesus ke surga ini, Kita semakin dimampukan untuk hidup sesuai dengan kehendak Tuhan. Enda pe labo gampang, kekelengen Tuhan. Engkai maka la gampang? Sebab megati kal tawaren-tawaren doni enda begitu menarik. Menarik kal tawaren kegeluhen i doni enda. I bas tawaren si begitu menarik e ngasup nge kita tetap nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Kan itu yang menjadi pergumulan kita. Sebagai contoh misalnya, seh ngasa genduari i kutanta enda, i negaranta enda, misalna ya, seh ngasa genduari umum denga kal sogok menyogok guna ndatken dahin atau gelah banci masuk ku sekolah-sekolah tertentu. Biasa kal e. Si jadi penungkunen ngasup nge kita kalak Kristen enda, ya, la ngaloken ntah pe la ngelakoken sogok e. Ini bukan hal yang menarik bagi dunia ini. Labo hal si, ya, umum kal man doni enda. Ya, sebab si umum, ya, apa saja boleh disogok begitu kan. Ini tantangan, kekelengen Tuhan. I bas tantangen si e, ngasup nge kita tetap nggeluh setia ngikutken sura-sura Dibata. Tapi harus e sidalanken adi ateta nggeluh bagi si ngena ate Dibata, paling tidak em si jadi perayakenta. E si peduaken, kekelengen Tuhan. Janah si terakhir, si peteluken, kekelengen Tuhan, responta i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga e, e me tetaplah jadi perberita si meriah. Beritakenlah tetap berita kerna Yesus e ku isi jabuta, ku anak-anakta, ku kempu-kemputa, ku kade-kadeta, ku kalak si deban. Ya. Beritakenlah berita si meriah e arah kerina dampar kegeluhenta pe. Arah caranta rukur, arah pengerananta, arah perbahanenta. Ya. Dari situ pun kita bisa erberita si meriah. Ula ngadi erberita kerna Kristus e. Harus tetap mbar min berita e, kekelengen Tuhan. Ya. Engkai segelah kalak si deban pe banci ngaloken ingan si isikapken Kristus e. Supaya orang lain juga mengenal, mendengar tentang Kristus dan boleh, ya, memiliki kesempatan yang sama dengan kesempatan kita. Si terakhir, si peduaken, kekelengen Tuhan, ya. I bas wari Minggu enda, enda situhuna labo berkaitan kal, ya, kerna temanta i bas Minggu enda, tapi labo dalih kuakap kusingetken. I bas wari Minggu enda, ya, enggo ersada arihta, enggo ersada semangatta, maka silakoken me janji iman pengumpulen dana guna nampati kerina kebutuhen pelayanan i tengah-tengah gerejanta enda. Mungkin sebagian kita akan mempersoalkan, "Kai kin gereja enda maka janji-janji iman ka?" Gitu kan. Perlu kin Dibata sen? Tidak. Tuhan tidak perlu uang, yang perlu uang GBKP Pontianak. Ya. Guna nehken dahin-dahin pelayanan, ya, ku siapa pe, ku belang-belang Kalimantan Barat enda, ya, i bas kerina dahin-dahin gereja enda. Guna dahin enda, kekelengen Tuhan, tentu iarapken dukungen i bas kita kerina. Ya. Iarapken dukungen i bas kita kerina. Ula kai ka erbanca kita mbiar. Ula kai ka erbanca urak ka semangatta guna reh ku gereja wari Minggu enda. Lang lah, harusna tidak gitu ya. Tapi semakin semangat kita untuk mendukung kerina dahin-dahin i tengah-tengah gerejanta enda. E maka arihken i bas jabu, masing-masing kam jabu-jabu. Ada ini hari Kamis, Jumat, Sabtu, ada beberapa hari lagi. Ada 3 hari lagi guna banci arih-arih i bas jabu, ya. Seberapa yang mau, ya, kita persembahkan untuk nampati dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejanta enda. Arihken i bas jabu, totoken. Ula pada gereja lah arih-arih, tidak usahlah gitu kan. Walaupun nanti kelihatannya saling ada tanya menanya gitu kan. Enggo mentah kami arih-arih kami rumah, bagem kira-kira, ya. Arihken i bas jabu jenari totoken, segelah ngasup pe kita kerina nehken si mehulina ku tengah-tengah gerejanta enda. guna nampati kerina dahi-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejanta enda. Nah, kekelengen Tuhan, e saja dua bagin si kusehken kerna temanta enda, bage pe kerna dahinta si nandangi reh enda. Tuhan Dibata si masu-masu kita arah katana. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si ni Surga, bujur Tuhan i bas wari enda, i bas kami mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda, kuga tole banci ioge kami sada bagin i bas katandu si mpersingeti kami kerina, anak-anakndu, kerna ise kin Yesus e, o Tuhan. Tuhan, ajari kami kerina, segelah kami i tengah-tengah kegeluhen kami ngasup tetap setia nandangi Kristus. Ngasup kami tetap ngikutken kai si ngena ate Kristus i bas kegeluhen kami, janah ngasup pe kami tetap jadi anak-anak Tuhan si erberita si meriah. Tuhan, persingeti dingen ajari kami rusur guna ndalanken katandu enda i bas kegeluhen kami. Segelah arah si e kerina pe tole teridah kami anak-anakndu. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, isehken kami arah anakndu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras kerina ingan i doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku surga, kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Kekelengen Tuhan, sepaksana kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata i bas kita nehken persembahenta, o senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, si ras biakndu selaku mahluk si erukur. Tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 185. Kuga dage ni pindo man bana, ola erleka. Erdua ukur man Tuhanta e, dungna banci kita sidang rasa pe, pebulan ukurta ernalem bana, i jenda tercio cinigementa. Beritaken dage kiniulinna, rikut pe kelengna banta kerina, gelah min kerina daten liasna, dame bas pusuhta em peratenna. Mari ras kita ertoto. I bas pertoton persembahen bage pe sapat ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, la ngadi-ngadi Tuhan ngataken bujur kami man bandu, i bas kerina lias ate dingen i bas kerina pasu-pasu Tuhan si tetap isehken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas kami peringeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda pe enggo ka ipersembahken kami persembahen kami. Pasu-pasu Kam Tuhan, persembahen enda gelahna banci ipakeken gerejandu guna tole nehken dahin-dahin pelayanen i belang-belang doni enda, i GBKP enda, bage pe secara khusus i Pontianak, i Kalimantan Barat enda, Tuhan. Pasu-pasundu, Tuhan, persembahen enda, Tuhan si ngajari gerejandu, gelah ngasup makeken persembahen enda bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna si tading i bas kami. Tuhanlah si tetap masu-masu kami kerina anak-anakndu, gelah tetap ngasup kami makeken kerina pemere Tuhan e alu mehuli i bas kegeluhen kami. Bapa, pasu-pasu Kam, Tuhan, persembahen kami dingen pasu-pasu Kam pe si tading i bas kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, Tuhan, ertoto kami kerna kerina dahin-dahin pelayanen si ate kami ilakoken kami i tengah-tengah runggun kami enda, i gerejandu enda, o Tuhan, i bas wari-wari si reh enda. Ertoto kami secara khusus kerna dahin si ate kami ilakoken kami i bas wari Minggu enda, janji iman, Tuhan, guna nampati kerina dahin-dahin pelayanen, nampati keuangen i tengah-tengah gerejandu enda. Tuhan, Kamlah si masu-masu, gelah i bas kerina proses janji iman enda pe kerinana banci erdalan alu mehuli. Tuhan si ncukupken kerina kami anak-anakndu, gelah ula lit kai pe si jadi kebiaren kami i bas kami nehken janji kami i tengah-tengah gerejandu enda, o Tuhan, guna nampati kerina dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejandu enda. Pasu-pasundu, Tuhan, kegeluhen kami, sehat mejuah-juah kami i teruh lias dingen keleng ate Tuhan. Tuhan, ertoto pe kami kerna kerina dahin si ate kami ilakoken kami bas wari-wari si reh enda, secara khusus ka ertoto kami kerna pemilihen serayan Tuhan i tengah-tengah gerejandu enda, o Bapa, i runggun Pontianak enda. Tuhan, Kam si masu-masu kerina bakal calon si enggo terpilih i bas sektor-sektor nari. Gelah ula lit kai pe alang abat i bas sura-sura kami ndahiken dahin enda i bas tanggal 9 bulan 6 enda. Pasu-pasuNdu Tuhan, pemilihen serayan Tuhan i tengah-tengah runggun enda. Tuhan si masu-masu jadwal si enggo irencanaken kami, Tuhan si masu-masu kerina bakal calon si enggo terpilih, Tuhan si masu-masu pe kerina kami ngawan ni perpulungen si ikut muat bagin guna pemilihen enda. Pasu-pasu Kam pe Tuhan panitia si tetap semangat i bas ndahiken dahin enda. Tuhan saja si erkuasa ku tengah-tengah kegeluhen kami, ku tengah-tengah kegeluhen jabu-jabu kami pe. Pasu-pasu dingen kawali kegeluhen kerina anak-anakNdu Tuhan, i bas sura-sura kami guna pemilihen serayan Tuhan enda. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami Tuhan kerna dahin PI. I bas bulan enda ilakoken kami ka pe PI ku Sintang bage pe ku Ketapang. Tuhan si masu-masu, i bas kerina rencana si enggo irencanaken kami gelah banci erdalan alu mehuli pe. Tuhan si masu-masu si mereken kesehaten, nandangi kerina kami anak-anakNdu si ndahiken dahin enda. Pasu-pasuNdu Tuhan pe kerina serayan-serayan Tuhan i tengah-tengah runggun enda, si ndahiken dahin enda. Tuhan saja si erkuasa ku tengah-tengah kegeluhenna, bage pe ku tengah-tengah jabuna. Tuhan si ncukupken kerina si perluken pe serayanNdu Tuhan, i bas ia ngelai kami tengah-tengah rumah pertotonNdu enda. Bage pe pasu-pasu vikaris kami Randa, bage pe detaser kami Lili, i bas ia pe nehken dahin pekabaren Injil i daerah Singkawang, bage pe i daerah Sintang. Tuhan si masu-masu tetap kegeluhenna, si mereken keriahen ukur pe nandangi ia. Pasu-pasuNdu Tuhan, i bas kerina dahi-dahin PI si enggo irencanaken kami. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami Tuhan, nandangi kerina kami anak-anakNdu ngawan ni perpulungen i tengah-tengah perpulungen GBKP Pontianak enda. Pasu-pasuNdu kami, Tuhan si tetap erkuasa ku tengah-tengah kegeluhen kami, ku tengah-tengah jabu-jabu kami. Tuhan si masu-masu i bas kerina dahi-dahin si ilakoken kami pe, gelah ras ia pe tercukupken kerina si iperluken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu Tuhan pe kerina orang tua kami Saitun. Tuhan si mereken gegeh dingen kesehaten man bana, keriahen ukur pe man bana, gelahna tetap malem pe atena Tuhan, i teruh lias dingen keleng ate Tuhan. Bapa si ni Surga, bujur pe Tuhan, isehken kami man baNdu, janah i bas paksa enda pe ertoto kami Bapa, nandangi kerina keluarga kami, tah mungkin e anak-anak kami, ndehara atau perbulangen kami, si la kami banci ras pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda, o Bapa, mungkin erkite-kiteken persekolahen atau erkite-kiteken pendahin. Tuhan, pengarapen kami Kamlah Tuhan, si njaga kawali kerina keluarga kami, si la kami banci radu ras pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda. Jaga kawaliNdu Tuhan, cukupkenNdu kerina keluarga kami, i bas kerina si iperlukenna pe i tengah-tengah kegeluhenna. Gelah ras ia pe tole nambahi kemalemen ate kami, bage pe nambahi kemalemen ate kerina ngawan ni perpulungenNdu, o Tuhan. Pasu-pasuNdu Bapa, kerina keluarga-keluarga kami si la atan ras kami pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami Tuhan, adi kentisik nca enggo idungi kami kerina ibadah kami i bas rumah pertotonNdu enda, adi sirang mulih pe kami sada ras si debanna, Tuhanlah si masu-masu kami, gelah banci kami seh ku jabu kami sekalak-sekalak, alu la kekurangen kai pe, sehat mejuah-juah kami. Janah pe Tuhan, i bas kami mentasi wari kami bas wari sendah enda, i bas kerina dahi-dahin si langa idungi kami pe bas wari sendah enda, kegeluhen kami tetap iendesken kami ku bas tan Tuhan saja. Gelah Kamlah Tuhan si njaga dingen engkawali kami i bas kerina dahi-dahin si mehuli si ilakoken kami. Janah tetaplah Tuhan pasu-pasu kegeluhen kami, pasu-pasu kerina pendahin si ilakoken kami, gelah ras ia pe tole ertambah-tambah pasu-pasu Tuhan nandangi kami kerina anak-anakNdu. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami Tuhan, enda me persembahen kami, pemindon kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Sibengketi perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ate Lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupediaken me Tuhan, kuendesken diriku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebeku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa, e maka mari sipuji Ia arah Kitab Ende-endenta 257. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh rikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung, mari sikataken bujur man Tuhan arah paksa teneng, paksa teneng sibenai. Amin. Selamat perayaan Jesus nangkih ku surga. Sitik momen banta man kerina balon pertua diaken si enggo terpilih ras keluarga, ula lebe kita mulih, sue ras undangen panitia pemilihan serayan si enggo ialokenndu. Bujur. Lit kira-kira si baru si nin kiri kananta, adi lit si enda denga reh ku gerejanta, gelah banci petandaken ku lebe. Kuakap la lit man bandu, pendeta ras diaken, banci kam ku pintu.